Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tengok chapter yang seterusnya, iaitu protokol dan tools lah. Okey. Protokol dan tools yang mana kalau kita tengok protokol dan tool ni lebih tertumpu kepada networking. Dan bila kita sebut pasal networking ni lebih kepada dia punya macam mana standard untuk rangkaian. Standard untuk rangkaian dan biasanya uh, dia melibatkan TCP Transmission Control Protocol, protokol yang melibatkan transmission dan macam mana dia nak dia nak pindahkan data tu, nak pindahkan data daripada satu tempat ke tempat yang lain. Kemudian untuk current constraint ni, maksudnya daripada halangan utama yang kita akan hadapi untuk network protokol dan tools ni adalah daripada segi wireless interfaces, maksudnya daripada segi antarmuka wireless dan juga daripada segi mobile. Okay, untuk antarmuka wireless ni, seperti mana yang kita dah tengok dalam bab yang keempat, bab yang keempat dan kelima, yang mana bila melibatkan wireless ni, apabila yang tidak disambungkan dengan wire ni, masalah utama dia adalah latency. Latency maksudnya dia punya ping position dia, dia punya status. Okay, jadi ping status dia bila kita jauh daripada tower, dia punya latency dia lagi tinggi lah. Kemudian daripada segi mobile devices, bergantung kepada kita punya capability untuk mobile yang kita gunakan lah. Contohnya kalau kita ada RAM, berapa RAM, berapa banyak berapa banyak proses pemprosesan CPU kita. Contohnya sekarang ni kita gunakan Apple chip ataupun Snapdragon ataupun banyaklah Helio dan sebagainya lah. Dia bergantung kepada bergantung kepada pemprosesan yang digunakan oleh mobile lah. Okay, ada soalan ke setakat ni? Current constraint ni maksudnya halangan utama untuk protokol dengan tools ni. Okay, ada soalan ke setakat ni? Boleh Okay, kemudian kita ada WAP WAP ataupun Wireless Application Protocol lah. Yang ni memang spesifik kepada kepada internet internet protokol lah. Okay, untuk WAP protokol adalah technical standard lebih kepada technical standard. Saya tulislah. Pada technical standard. Untuk memberikan makluman kepada wireless network lah. Okay, kemudian kita ada web browser iaitu web browser yang digunakan untuk mobile devices. Seperti contoh, kita ada protokol yang standard lah. Okay. Kemudian dia punya tujuan web ni adalah untuk enable manufacturer, pengilang, vendor ataupun teknologi independent access to the internet and advanced telephony services lah. Jadi dia punya purpose ni nak tulis Dia punya purpose dia untuk untuk access internet lah. Biasanya kita akan gunakan untuk access internet. Dan juga kita akan gunakan untuk telefoni access lah.
Kemudian dia empower mobile user with wireless devices, easily access and interact with information and services lah. Okay, it is device independent. It also network independent. Okay, maksudnya dia tidak bergantung kepada device yang kita gunakan lah. Okay, dan juga dia tidak bergantung kepada rangkaian yang kita ada. Jadi dia memang independent. Dan dia apa yang dia transfer, biasanya dia akan transfer teks, grafik ataupun audio lah. Dia akan transfer teks, teks, grafik dengan audio. Boleh baca saya punya tulisan ni. Okay, kemudian uh, last sekali example yang kita boleh gunakan untuk WAP ni adalah contohnya kalau Yahoo is the kalau kita transfer daripada kalau kita transfer teks kepada WhatsApp lah. Okey, ini adalah WAP services lah, wireless application protocol lah. Okey, kemudian dekat wireless application protocol ni ada main features lah. Main features dia kat sini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lah. 7 yang pertama sekali dipanggil sebagai browser lah. Okay, browser ni micro browser similar to existing web browser yang mana dalam WAP ni kita kena ada browser khusus lah untuk dia transfer images, transfer videos dan sebagainya. Kemudian kita untuk markup language kita gunakan similar to HTML, adapted to mobile devices. Yang ni lebih fokus pada peralatan mobile lah. Kemudian kita ada scripting languages similar to JavaScript, adapted to mobile devices. Semua ni adalah bergantung kepada mobile devices. Dan kemudian gateway, kita transition from wireless to wired world. Server kita ada origin server, lebih kurang kita gunakan web server yang sedia ada lah. Kemudian untuk web protocol kita ada beberapa layer. Yang pertama kita panggil sebagai application layer. Okay, yang kedua kita panggil sebagai session layer. Yang ketiga transaction layer. Yang keempat security layer dan yang terakhir sekali adalah transport layer. Dia ada 5. Sekejap ambil lah. Okay, protokol ni ada berapa tadi? 5. Ni dia ada application. Dan tambahan dengan security lah. Okay, maksudnya dia ada 5 layer lah. Dan yang terakhir sekali kita ada telephony application interfaces lah. Yang mana yang interface yang ada kat sini merupakan interface yang kita boleh access untuk telefon. Okay, kenapa kita perlu gunakan WAP services ni? Kerana yang pertama sekali, untuk wireless network dengan telefon ni kita tak ada address yang khusus lah untuk internet teknologi. Sebab itu kita gunakan WAP services lah. Dan antara lain kita kena ada specific requirement ataupun needs lah. Sebab dalam dalam web dengan dalam handphone lain dia punya
lain dia punya teknologi. Okay, jadi untuk WAP ni ada beberapa terminologi yang kamu perlu tahu. Yang pertama sekali dia enable any data request lah. Data request ataupun data transportation lah. Dia akan gunakan SMS ataupun USSD lah. Yang ini semua adalah bergantung kepada rangkaian yang kita gunakan. Kemudian kita ada WML. WML ni seperti mana yang saya dah terangkan tadi, bahawa ia lebih kepada Java scripting lah. Okay, komponen yang perlu ada lah dalam WAP services lah. Okay. Kemudian kalau kita tengok daripada segi infrastruktur dia, okay, infrastruktur dia kalau kita tengok kat sini, kita ada daripada segi client, web gateway dengan web server lah. Okay. Okay, daripada client tu, ini lebih kepada mobile devices yang kita ada. Okay, kita akan gunakan lebih kurang Java scripting. Lepas tu kita ada tower. Daripada tower ni dia akan gunakan WSP ataupun WTP. Okay. Kemudian kita ada gateway. Dan kemudian kita ada web server lah. Okay, web server. Web server lebih tertumpu kepada rangkaian apa yang kita nak gunakan. Okay, WSP ataupun WTP. Okay. Wireless Session Protocol. Wireless Session Protocol. Okay. Ini lebih kepada wireless protocol lah. Okay, fungsi wireless protocol ni adalah built-in features dalam router yang kita ada dekat tower tu untuk make it easier to connect to Wi-Fi dan enable dia punya security services. Wireless protocol ni adalah untuk dia punya purpose ni. Purpose dia adalah untuk easy to connect lah, easy to connect to internet. Okay, wireless protocol ni biasanya ada dalam router. Yang ni biasanya dia akan ada dalam router lah. Kemudian kita ada WAP gateway. WAP gateway lah. Gateway ni maksudnya dia punya Dia punya dia punya pintu. Okay. Jadi dalam WAP gateway ni adalah antara mobile devices yang menggunakan wireless application WAP protocol. Yang kita tengok kat sini, kita ada client. Kemudian kita ada WAP gateway. Lepas tu kita ada web server lah. Yang ni tengah-tengah lah antara client dengan web server lah. Kemudian macam mana dia nak transmit data tu daripada router tu, dia kena convert lah kepada wireless markup language WML. WML ni adalah wireless markup language lah. Susah benar nak lukis.
Okay, daripada wireless markup language ni kita kena ada compiler, compile untuk compile kita punya scripting tu. Kemudian kita kena ada adapter khusus untuk kita pindahkan data daripada daripada satu router ke router yang lain lah. Kemudian dalam WAP gateway ni biasanya kita akan ada kita akan ada dia punya thread thread dia sama ada kita nak tengok dia punya request message ataupun reply message lah. Yang ni lebih kepada proxy connection lah. Kemudian ada untuk WAP gateway ni juga okay, dia embedkan data tu, dia masukkan data tu ke laluan yang selamat dia panggil security purpose lah. Dia untuk keselamatan kita akan gunakan WAP gateway. Kemudian kita ada web server. Web server ni daripada klien kita dah hantar data tu kepada WAP gateway, kemudian kita encode dia guna WML, wireless markup language. Kemudian untuk web server kita ada satu lagi yang dipanggil sebagai CGI script scripting, yang mana CGI scripting ni adalah untuk interface yang membolehkan mobile devices yang kita boleh run web server dalam mobile devices lah. Kemudian file extension untuk CGI ni kita ada Common Gateway Interface scripting file lah. CGI scripting file. Kemudian yang ni biasanya dalam CGI scripting ni kita akan gunakan text file yang appropriate yang sesuai dengan WML punya extension lah. Okay. Wireless markup language WML tu stand for wireless markup language lah. Kemudian kita ada beberapa cara lah untuk kita run CGI script untuk web server ni. Antaranya kita boleh gunakan CGI extension. CGI extension ni kita ada /CGI /CGI ataupun kita ada /CGI bin yang ni untuk extension untuk CGI lah. Okay. Extension untuk CGI bila kita kena configure secara khusus lah. Okay. Kemudian kita ada HTML scripting, kita ada HTTP, yang ni semua ada layer untuk wireless application protocol ni kita ada 5 layer yang saya bagi tahu tadi. Kemudian dia ada barrier ni adalah macam mana data tu di-encryptkan macam mana cara data tu dihantar. Contohnya kita ada SMS, kita ada USSD, kita ada 3G, kita ada 4G dan kita ada 5G lah. Kemudian untuk stacking ni maksudnya cara kita letakkan setiap protokol tu lah. Yang pertama kita akan letakkan wireless application environment, maksudnya setiap language yang kita nak ambil tu adalah bersesuaian lah. Contohnya kita ambil HTML scripting, kita ambil HTTP, kita ambil TLS, TCP/IP dan UDP lah. Kemudian selain daripada itu kita ada WAE, Wireless Application Environment, kita ada WSP, Wireless Session Protocol. Session Protocol ni maksudnya setiap kali kita nak hantar, contohnya kalau kita nak hantar MMS, dia akan ada session maksudnya dia akan ada masa tertentu lah untuk MMS tu dihantar lah. Kemudian kita ada Wireless Transaction Protocol, yang ni yang saya dah terangkan tadi sikit.
kita ada request, send dan request punya protokol lah. Kemudian kita ada WTLS, kemudian kita ada WDP, Wireless Datagram Protocol. Okey, untuk WAP stack ni, yang macam yang kita dah tengok tadi dalam figure ataupun gambar rajah tadi tu, bahawa dia akan disusun mengikut turutan platform yang bersesuaian lah. Contohnya wireless application environment ni di atas, wireless session protocol di bawah lah. Maksudnya kita kena ada environment yang sesuai dulu, baru kita letakkan dia punya session protocol lah. Kemudian kita ada wireless transaction protocol. Lepas session kita kena ada transaction lah. Kita kena ada request, kita kena ada send dan request lah. Kemudian kita ada security layer. Security layer ni penting sebab untuk mengelakkan data-data yang dihantar tu hilang lah. Kemudian kita ada wireless datagram protocol. Yang ni base pada UDP, base pada transportation layer lah. Okey, yang ni kamu boleh bacalah. Wireless application environment ni adalah untuk device yang low band ataupun wireless devices yang kurang laju lah. Okey, kurang laju ataupun komputer-komputer lama, biasanya kita akan gunakan WAE, Wireless Application Environment. Yang mana kalau kita lihat yang kat sini, Wireless Application Environment ni adalah sesuai untuk tablet. Kemudian kita ada WAE component. Environment ni kita ada komponen dia sendiri. Maksudnya kita kena ada micro browser dia sendirilah. Dia tak sama dengan browser yang ada dekat desktop. Kemudian kita ada user agent, WML scripting, WTA dan proxy lah. Proxy ni macam mana data tu dihantar dan data tu diterima lah. Yang ni penerangan yang saya dah terangkan tadi di awal tadi. Yang ni saya cuma ulang balik. Wireless session protocol ni adalah setiap session yang kita initiate tu dia ada dia punya masa lah. Masa dia adalah bergantung kepada layer protokol layer mana yang dia berada. Contohnya kalau dia ada dekat layer 1, dia akan masa dia tak lama lah. Kemudian dia akan ada pada session kedua, transportation tadi, dia akan lama sikit lah sebab dia nak hantar data. Kemudian dia akan berada pada layer ketiga lah. Layer ketiga apa dia? Security tadi security layer, yang mana dekat layer ketiga tu data tu akan validate sama ada data tu adalah data yang selamat ataupun tidak lah. Okay, kemudian kita ada wireless transaction protocol. Yang ni biasanya kita akan gunakan push notification. Push notification ni yang macam kamu dapat dekat kamu punya handphone. Kalau kamu lakukan transaksi perbankan, biasanya kamu akan dapat push notification, SMS lah, yang mengatakan kamu request tag ataupun kamu request request apa-apa saja transaction lah, dipanggil push notification lah. Macam mana dia bekerja? Dia bekerja bila dia ada data dia ada environment yang sama lah. Kemudian dia menggunakan less ataupun half packet. Half packet ni maksudnya dia tak gunakan sepenuhnya lah. Supaya apa? Supaya data yang dihantar tu cepat sampai. Kemudian kita ada WTLS, Wireless Transport Layer Security. Yang ni saya dah terangkan tadi. Yang mana layer security ni penting untuk penghantaran data lah. Kita ada TLS protokol, Transport Layer Security, dan kita ada Secure Socket Layer. Socket Layer dengan Security Layer ni berbeza. Apa beza dia? Socket ni adalah untuk ditentukan data mana yang perlu dihantar. Kemudian transport layer ni adalah untuk macam lori ya. Lori dia akan hantar muatan. Kemudian bila sampai
dia akan ada orang yang akan check lah muatan tu. Itu adalah fungsi secure socket layer lah. Kemudian kita ada Warp Transport Protocol dan Optimized for Use Narrowband Communication Channel. Narrowband ni maksudnya jalan dia punya medium dia adalah medium yang sempit. Kemudian kita ada Wireless Data Protocol. Wireless Data Protocol ni macam yang saya bagi tahu tadi, dia ada masa ataupun timer dia. Timer. Dia akan membenarkan antarmuka kepada beberapa layer yang penting, antaranya adalah layer security, layer session dan layer application layer. Tiga layer yang utama ni dia sediakan interface lah. Interface untuk dia berinteraksi antara satu sama lain lah. Kemudian ketiga-tiga layer tersebut penting untuk pengantaran data, yang mana kalau kita lihat tadi slide sebelum ni, dia lebih kepada transportation layer. Transportation layer. Kemudian kita ada markup language. Yang ni saya dah terangkan tadi. Macam mana kita nak buat markup language ni adalah dia lebih kurang HTML juga, tapi dia lebih kepada XML XML based language Okay. Yang describe untuk lebih kepada mobile. Okay. Mobile scripting dipanggil XML based language, lebih kepada interface yang kita gunakan untuk mobile. Ini contoh dia, contoh XML language ni. XML language ni penting sebab kita boleh berinteraksi guna mobile lah. Okay, dia tak sama dengan HTML yang biasa sebab XML language ni lebih kepada web services dalam mobile. Dipanggil extensible markup language. XML ni adalah extensible markup language. Okay, ni contoh dia. Kita ada node lebih kurang HTML. HTML kamu dah belajar kan? Dah pernah belajar kan HTML coding? Lebih kurang je. Tapi yang ni dia kena ada ni lah. Untuk setiap ni dia akan ada modul dah. Yang contoh ni node node kat atas ni bila kita buka kita kena end kan dia lah. Okay, kemudian untuk WML kita ada content tadi. Extensible markup language adalah sambungan kepada HTML. Kemudian kita ada XSL processor, yang mana XSL processor ni lebih kepada WML dia punya gaya lah. Dia punya library dia. Library mana yang kita nak gunakan lah. Okay, untuk XSL processor adalah digunakan untuk processing language. Biasanya dia akan gunakan untuk processing language. Processing language kat sini dia terbagi pada dua lah. Okay, yang pertamanya kita gunakan untuk yang ni HTML untuk desktop. Yang ni lebih kepada mobile. Yang lebih kepada mobile. Yang ni lebih kepada desktop ataupun laptop lah. Okay. Okay, kemudian web application ni ada banyak lah. Kita gunakan contohnya kita ada location based services, real time traffic reporting, contohnya kalau ada traffic light, kita akan gunakan web application lah. Sebab apa? Sebab dia murah. Yang kedua adalah enterprise solution. Biasanya untuk database ataupun email kita akan gunakan web services. Sebab apa? Era ada ni kan? Ada idea sebab apa kita gunakan push notification untuk email. Era? Tak pasti. Push notification tu dia adalah notification yang alert user lah.
Okay, push notification. Kamu kalau kat handphone, kalau orang hantar email ada terima notification tak? Ada kan? Uh, Turn off, kenapa? Banyak sangat email. Oh, banyak sangat. Kamu filter lah, filter. Yang mana yang apa, yang phishing ke apa, kamu ni lah, kamu filter dan kamu block. Okay, push notification ni biasa untuk email ataupun database, dan biasanya kenapa kita gunakan push notification ni sebab dia cepat. Okay, sebab dia cepat, dan lagi satu sebab dia murah. Okay, banding kalau kita gunakan SMS yang biasa lah. Okay. Kemudian daripada segi financial services, kita ada banking. Contohnya kalau apa, kalau kita dapat tag services, tag apa number tu, kita gunakan WAP services lah, push notification lah. Bill paying, stock trading ataupun fund transfer lah. Biasa kalau kamu nak gunakan tag tu, dia akan guna, kita akan dapat number, tag number kan. Jadi tag number tu kita akan masukkan, dia kira security lah, dia panggil double security layer. Kemudian kita ada travel services. Kalau untuk reservation apa dan sebagainya, kita akan gunakan WAP application lah. Contoh yang kat sini kita ada Agoda, lagi apa? Contoh lain. Travel services, contohnya Airbnb lagi. Trivago dan sebagainya. Maksudnya yang ni semua akan ada push notification lah. Kita akan dapat, kalau kita subscribe, kita akan dapat push notification lah. Kemudian kita ada gaming and entertainment. Biasanya yang gaming dan entertainment ni, kita pun dapat email daripada gambling. Gambling. Pernah dapat tak gambling punya services ni? Apa? Cuci apa, game, cuci 10 dapat 20. Tu gambling. Jadi kadang-kadang kita kita rasa apa, kita punya privacy kita terganggu lah. Kemudian daripada segi e-commerce, kita ada Shopee lah. Contohnya kita ada Shopee, lagi apa? Kita ada Lazada. Okay, ini semua gunakan WAP application. Selain daripada Shopee, apa lagi yang kamu gunakan? Lazada lagi? Tu je? Amazon. Okay, Amazon lagi. AliExpress dan sebagainya lah. Kita ada banyak lah. Okay. Okay. Okay, location based special offer and sale ni biasanya kita akan ada, biasanya dia akan tengok kamu, kepada kamu punya history. History kamu tu, biasanya kalau perempuan ni biasa dia akan beli gincu ataupun bedak. Jadi dia akan simpan kamu punya apa, cookies yang dia panggil cookies. Cookies ni akan simpan, akan track kamu punya history lah. Contohnya biasa, contohnya apa, Cik B, Cik B ke Cik C ke, dia akan pagi pukul 10 dia akan search gincu dia, petang dia akan search untuk dia punya apa, dia punya blusher ke, dia punya apa, dia punya banyaklah baju ke dan sebagainya, dia akan simpan dan dia akan hantar push notification ataupun services pada email lah, yang menyatakan ada certain sale yang apa, yang ada di platform tertentu lah. Okay, pernah dapat tak ni? Contohnya kalau macam hari ni saya cari untuk kipas ceiling tu, nanti esok pagi Shopee ataupun Lazada akan hantar email lah. Dia kata ada certain produk di apa, di Shopee ataupun Lazada, contohnya kipas tadi, dia akan bagi tahu notification lah, ada sales ke dan sebagainya lah. Okay, setakat ni ada soalan ke? Saya rasa tu sajalah, sebab saya pun ada meeting ni dah lambat sikit, tak apalah. Okey, yang penting yang kita belajar hari ini adalah untuk mobile punya devices, dan kita lebih kepada wireless markup language. Wireless markup language ni lebih kepada apa?
lebih kepada protokol pengantaran data secara wireless lah. Okay, clear Mimi ada soalan ke? Macam Mimi, boleh ke? Yasmin, ada soalan ke? Boleh ke? Slide nanti saya upload dekat ni lah, dekat apa? Dekat My Guru dengan apa tu, dengan Padlet. Padlet nanti tolong update tolong update dan juga begitu juga dengan YouTube tolong tengoklah. Yelah, saya upload lagi chapter 6.